sallallahu alaihi wasallam. Pernah neuhôi Ibnu Abbas, "Ya Ibnu Abbas, kalau pingin dekat dengan surga, jauh dengan neraka, lakukanlah olehmu 15 perkara." Meunyoe pingin dekat dengan surga, jiôh dengan neraka, geuyue lakukan 15 perkara. Ibnu Abbas geutanyong balek, "Ya Rasulullah, nyang 15 peukara nyan nyang mana?" Faqala, maka Nabi berkata, "Lima yang dikerjakan oleh tubuh, lima yang dikerjakan oleh lidah, lima yang dikerjakan oleh hati." Limong buet tuboh, limong buet lidah, limong buet até. Nyan meunyoe pingin dekat deungon syeuruga, jiôh deungon neuraka. Ureuëng watée taceurita syeuruga, biasa mantong. Taceurita neuraka, biasa mantong. Taceurita kuburan, biasa mantong. Taceurita BLT, aju-aju mangat. Padahai nyang meungerikan, kematian mengerikan. Bicara syurga dan neraka juga pun. Syurga keindahannya dan neraka sangat dahsyatnya azab-azab neraka. Jadi, kalau pingin dekat dengan syurga, jauh dengan neraka, lakukanlah 15 perkara. Lima yang dilakukan oleh tubuh. Ibnu Abbas neutanyong balek, "Ya Rasulullah, lima yang dilakukan oleh tubuh yang mana?" Faqala, maka Nabi berkata, yaitu salat lima waktu. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Nyan buet tuboh. Jadi, meunyoe pingin dekat dengan syurga, jiôh ngon neuraka, buet tuboh lakukanlah. Tatinggai seumayang han tatem seumbahyang, berarti neuraka teumpat, syurga jauh ngon tanyoe. Masalah teuk tanyoe salat ada bab-babnya salat. "Oh, ulôn ka lheueh salat, Teungku." Maka cari bagaimana salat yang dirindukan oleh Allah. Salat yang pakiban. Makanya butuh ilmu. Tasalat tak punya ilmu, puasa tak punya ilmu, zakeuet tak punya ilmu, umrah haji tak punya ilmu, bersuci tak punya ilmu, sia-sia. Maksiat nyang paleng rayeuk tinggai jak beuet, nyan maksiat paleng rayeuk. Karena percuma ibadah hana beuet. Kheun Imam Al-Ghazali, ureuëng nyang ibadah hana beuet la yasih, tidak sah. Ancaman besarnya. Karena efek hana beuet imbas laén. Imbas laén karena hana beuet. Han sah seumayang karena hana beuet. Han sah puasa karena hana beuet. Han sah zakeuet karena hana beuet. Han sah haji dan umrah hana beuet. Han sah meusuci pun hana beuet. Jadi imbas ibadah-ibadah laén karena hana beuet. Gara-gara pondasi roboh, jadi mandum laju ambruk. Karena pondasi hana kuat. Jadi beuet nyoe pondasi pertama beuet. Maka nyang yue jak beuet Allah. "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Tanyakan olehmu pada ahli zikir jika kamu belum mengetahui. Allah jak tanyong bak ureuëng muphom, meunyoe tanyoe hana muphom. Jadi ayat tersebut mengarahkan kepada mazhab. Tanyakan olehmu pada ahli zikir jika kamu belum mengetahui. Jadi, timbullah mazhab. Ada Hanafi, ada Maliki, ada Syafi'i, ada Hambali. Jadi, ayat untuk ikut mazhab itulah yang dibaca tadi. Itu ayat ikut mazhab. Jadi, bék langsung tanyoe, lôn hana peureulée mazhab, lôn langsung keu Quran ngon hadis. Bahasa beutôi masa udeb salah. Bahasa beutôi nyan, lôn langsong keu Quran dan hadis. Bahasa beutôi masa udeb salah. Nyang mat langsong Quran dan hadis adalah orang-orang yang sudah arif, yang sudah dikasih kemuliaan oleh Allah. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hamba-hamba yang takut kepada Allah itulah alim ulama. Makanya, tanyoe diurut, belajarlah ilmu. Ilmu nyang geuyue belajar berapa? Tiga. Jangan terpisah tiga ilmu. Karena muncul tiga ilmu daripada Nabi. Saboh uroe Nabi neuduek dalam masjid dengan para sahabat. Sahabat ureuëng udeb seumasa deungon Nabi, neureumpok kalon wajah Nabi dan neumeuiman keu Nabi, itu sahabat. Udeb seumasa deungon Nabi, neukalon wajah Nabi, neumeuiman keu Nabi, itu sahabat. Nyang keudua, na nyang udeb seumasa ngon Nabi, neumeuiman keu Nabi, tapi hana meurumpok kalon wajah Nabi. Itu bukan sahabat. Contoh Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni, beliau udeb seumasa ngon Nabi, meuiman keu Nabi, tapi hana meurumpok kalon wajah Nabi. Maka beliau digelar Sayyidut Tabi'in, panghulée segala tabi'in, Uwais Al-Qarni. Nyang keutiga, udeb seumasa ngon Nabi, geurumpok kalon wajah Nabi, tapi hana meuiman keu Nabi. Siapa? Abu Lahab, Abu Jahal. Beliau bukan sahabat. Udeb seumasa ngon Nabi dan kalon wajah Nabi, tapi tidak beriman kepada Nabi. Maka Nabi neuduek di dalam masjid dengan para sahabat. Sahabat ada terbagi, ada sahabat empat, ada sahabat 10, sahabat 40 dan sebagainya. Jadi Nabi neuduek-duek dalam masjid, muncul sidroe ureuëng dengan ôk sangat lebat itam, bajée sangat putéh. Ôk itam, bajée putéh. Muncul neutamong lam masjid, neuduek dikeue Nabi, meupok-pok teuôt deungon Nabi. Sahabat nyang duek-duek dalam masjid merasa hireuen, takjub, soe nyang duek di samping Nabi, beukasan safir tidak ada. Hana kendaraan, tiba-tiba muncul keudroe ikeue Nabi neuduek. Rupanya bukan neuduek saja, bertanya pada Nabi, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." Ya Muhammad, khabarkan padaku bagaimana yang dikatakan iman. Nabi menjawab, yang dikatakan iman, iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar. Neujaweueb gobnyan, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau, benar engkau." Jadi sahabat merasa hireuen, soe nyoe lheueh tanyong peugah beutôi. Gohlom paham. Geutanyong kali keudua, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Ya Muhammad, khabarkan padaku bagaimana yang dikatakan Islam. Nabi jaweueb, "Islam mengucap dua kalimah syahadah, sembahyang, puasa, zakeuet, haji, manistata'a ilaihi sabila." Neujaweueb, "Sadaqta, benar engkau, benar engkau." Kali yang ketiga, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Khabarkan padaku bagaimana yang dikatakan ihsan. Nabi jaweueb, yang neukheun ihsan, "An ta'budallah ka'annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika tidak bisa engkau melihat Allah, Allah melihat engkau. Neujaweueb di gobnyan, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau." Tiga kali bertanya. Bertanya yang keempat, "Ya Muhammad, matas sa'ah, kapan kiamat?" "Ya Muhammad, matas sa'ah, kapan kiamat?" Nabi neujaweueb, "Ureuëng nyang tanyong hana leubeh teupeue daripada ureuëng nyang jaweueb." Disinan kheueh baru paham, yang bertanya di depan Nabi adalah malaikat Jibril alaihi salam. Watée geutanyong kiamat, Nabi hana geupeugah pajan. Bukan Nabi tidak tahu, Nabi kekasih Allah. Kalau Allah kasih tahu, itu hak-haknya Allah. Tapi Nabi hana neupeugah pajan kiamat. Mana cit ureuëng nyang tuléh-tuléh kiamat, peugah 2014, hana jadi, pisek 2019. Jadi ka meuninggai ureuëng-ureuëng pisek gohlom kiamat. Kiamat tidak ada yang tahu. Cuma Nabi kisahkan tanda-tanda kiamat. Meunyoe tanda-tanda kiamat Nabi sebut, sudah banyak nyang geutanyoe kalon. Di antara lain, kasiah ariyah berpakaian telanjang, itu tanda dunia mau kiamat. Lagée meuseumaah ureuëng tanyoe kaum Hawa pakai pakaian kan wujud kal adam, adam la yu'tabar, geupakée na geukira tan. Maksud jih kan geutôb aurat, geubalot. Teuseurahlah bak tanyoe kalau memang hana takot naraka, berpakaian laju sesuka-suka tanyoe. Tapi ingat, ureuëng inong singoh uroe kiamat tidak dipanggil oleh Fatimah Zahra. Karena nyang mé rombongan ureuëng inong tamong lam syurga, Fatimah Zahra. Nyang mé rombongan pemuda-mudi, pemuda-pemuda oleh Saidina Hasan dan Husain. Maka jih ureuëng inong nyoe meunyoe peureulée beumeusapat deungon Fatimah Zahra, ubah pakaian. Dunia sementara, nyang kekal akhirat. Bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Dunia buat sementara, nyang kekal akhirat. Siuroe-uroe akhirat, 1000 thon dunia. Satu hari akhirat, 1000 tahun dunia. Sikhan uroe akhirat, 500 thon donya. Tanyoe taudeb meusikhan uroe akhirat hana. Umu tanyoe rata-rata kan 63 ka meuninggai kan. Sidroe-droe na 100. Jadi umum jih 60 meuninggai. Jadi meusikhan uroe akhirat hana udeb. Jadi kiban keuh nasib di padang mahsyar singoh. Maka jih ureuëng inong ubah pakaian. Jangan ikuti adat. Jadi meunyoe ipok huköm, adat jangan dijalankan. Tinggalkan adat meunyoe ipok huköm. Karena adat han jeuet keu huköm meunyoe na huköm. Tapi meunyoe hana huköm, adat jeuet keu huköm. Adat han jeuet keu huköm meunyoe na huköm. Tapi meunyoe hana huköm, adat jeuet keu huköm. Jadi, óh tapeubuet-buet, bék ipok huköm. Bék tapeugah, "Nyoe teungku lôn ka jeuet keu adat." Jangan, jangan. Jangankan adat, wasiat mantong ipok huköm han lewat. Wasiat ipok huköm han lewat. Apalagi adat. Maka jih hati-hati bak tapeutimang adat ipok huköm. Ureuëng inong nyoe kan banyak, yang paling banyak jatuh di jembatan Siratal Mustaqim para wanita, kheun Nabi. Keuneurot aju punya sebab. Sebab pertama karena pakaian. Sebab kedua karena kehormatan. Sebab ketiga karena perhiasan. Sebab keempat karena durhaka suami. Sebab kelima karena lisan. Jadi meunyoe nyan ureuëng inong han ék geujaga, jembatan Siratal Mustaqim mungkin tadi tidak bisa dilewati ureuëng inong. Tapi meunyoe jembatan Lama Inong hantom rhot ureuëng. Tapi jembatan Siratal Mustaqim bisa rhot. Ureuëng inong hati-hati. Jadi bék dah kehormatan. Ureuëng inong grop-grop dikeue ureuëng agam nyan tak boleh, karena menghilangkan kehormatan. Jadi goyang-goyang, goyang-goyang, oh, ka jeuet keu adat. Jangan dilakukan adat karena ada hukum. Hana grop-grop ureuëng inong, ureuëng inong punya kehormatan besar. Sebenarnya ureuëng inong nyoe ureuëng luar biasa, tapi karena ka sering di luar ka keubiasa-biasa mantong. Padahai ureuëng inong nyoe derajat jih tinggi neujok lé Allah. Tinggi derajat ureuëng inong. Watée lahé Nabi, empat wanita. Aminah, Asyifa, Suwaibah, Halimatus Sa'diyah, itu wanita-wanita. Makanya ureueng inong nyoe bèk goyang-goyang di keuluwarga. Jangan. Makanya syukur-syukur, alhamdulillah, ustazah-ustazah beurangkat dari rumoh, mondok di dayah, hana ipakèk lé ureueng untuk grup-grup di gampông. Pakèk nyoe grup-grup, ya salah. Kiban nasib tanyoe tagoyang-goyang di keuluwarga. Aneuk Nabi Syu'aib, aneuk Nabi Syu'aib, geujak cok ié bak mon. Tiba-tiba watèe geubeuet limpéng mon beurat. Ureueng inong kan leumoh. Jadi, kana na Nabiullah Musa sampéng, neuangkat lé Nabi Musa geucrông ié. Dudoe geuwoe rumoh, neupeugah, "Ayah, bunoe na meurumpok ureueng, kok kuat gobnyan." "Soe aneuk?" "Hana turi lôn, aneuk Nabi Syu'aib teubiet." Kheun Nabi Syu'aib, "Tulông peugah yue jak u rumoh siat." Geubeudôh geujak lom, "Amanah ayah yue jak u rumoh droeneuh." Jeuet, insya Allah. Dudoe kana aneuk Nabi Syu'aib jak ikeue, hai nyang mirah uwah. Nabi Musa jak dikeue. Baru keuneuk jak kheun Nabi Musa, "Tadong ilèe, pakon tatuka jak?" "Pakon?" "Bah lôn jak ikeue, gata jak dikeue." "Pakon teuma?" "Hana nyaman lôn dikeue." Kana ureueng inong ikeue. "Hana nyaman lôn di likot. Man teuk hana tuho wét, ho nyang wét peugah mantong." Geutanyoe watèe intat dara barô, ureueng inong ikeue, ureueng agam likot. Ya kan? Nah, alasan jak tuka payong kuneng, alasan jak tuka pluek ranub. Apa dibikin-bikin alasan? Inoe kan ureueng inong jak ikeue, ureueng agam jak likot. Ureueng inong grup-grup yatim, ureueng agam duek inan nonton. Nyan cukéh lé ngon nyang bak sagoe bereh dah. Ya salah. Kiban dalam. Makanya, watèe tagoyang-goyang lagèe nyoe geugoyang teuk gunong lé Allah, geupeutreun ju ié keunoe. Geurah teuma. Maka yoh goh mikir-mikirlah dulu. Al-fikru sirajul qalbi, pikir itu pelita hati. Maka jih ureueng inong jaga harkat martabat. Jadi ureueng inong grup-grup dikeue ureueng agam nyan tidak ada kehormatan geuh. Yang kedua, karena perhiasan. Nyan jatuh juga. Perhiasan kan banyak. Boh bulèe mata. Soe yue? Cak tabak TikTok. Tabak HP, tabak TV. Kalon artis pakai bulèe mata, dia pakai. Memang kecantikan geubi, tapi kena aturan. Bebas-bebas, tapi ada batasnya. Solek boleh, tapi ada batasnya. Untuk siapa? Nyang kana suami untuk suami. Nyoe hana nyoe bulèe mata. Man pakai kawat labah nangku. Pakai kawat lam babah, kalon igoe ilèe. Meunyoe igoe di takhém yo gob, jeuet boh. Terus, ha. Nyoe igoe teuh taseunyum agak Bukon sineuk-neuk sapat nyan. Tajak bak dokto, "Dok, gimana nih gigiku, Dok? Agak susah ku makan daging." Kheun dokto, "Ibu nggak apa-apa, kita pasang kawat aja, Bu, ya. Nggak lama nanti 4 bulan kita cabut kembali, ya. Mudah-mudahan gigi Ibu agak rapat, ya." Meunyoe dokto pakai, boleh demi pengobatan. Nyoe cit igoe tari rapi lagak boh cit. Tak boleh, kan untuk passion nyan. Tak boleh. Nyang i rumoh lam plôk pi uroe Senin biru, Lasa kuneng, Rabu pink. Tak boleh meunyoe igoe lagak. Jadi yang tidak layak dilayakkan boleh, yang sudah layak diolah-olah tak boleh. Pesantren Abu Ami. Pruet bulèe keuneng. Han jeuet geuhareuemkan pinah-pinah bulèe keuneng alis nyoe han jeuet. Makanya nyang pungo-pungo dara barô péng haleue beureukat hana. Pakon? Kana ka pih geukreh bulèe keuneng gob. Péng haleue beureukat hana. Jadi nyang hana beureukat péng, tidak punya keberkahan pada uang. Yang pertama, ureueng solek-solek gob. Péng haleue beureukat hana, karena ka pih geupeuleukuk-leukuk badan gob. Ujong Padang. Yang kedua, ureueng tarék RBT. Ojek kheun. Péng haleue beureukat hana. Karena watée geupeuék peunumpang watée geurem meusak ukeue. Teupeh lé ukeue. Enteuk peunumpang gatet lé u likot. Trok rumoh geutanyong, "Kok le geunoe rem?" Ipeukoh mi ong. Pane mi ong meumong blah boh jalan. Sigalak bak rem nyang meusak ukeue. Nah, maka jih meunyoe becak agak seulamat bacut becak, karena beungkleh peunumpang ngon supir. Teuh lom nyang hana beureukat péng, ureuëng kuhme. Péng haleue beureukat hana, karena longsor binasa gob, "Man la yarham la yurham," hana tasayang keu ureuëng laén, han geusayang tanyoe lé Maha Penyayang. Jadi watée beureutoh miliaran, enteuk habéh lom. Jika meunan jih péng nyan. Alian ureuëng koh ôk, hana beureukat péng meunyoe ôk geutot. Jadi ôk bék tot-tot ôk. Cok ôk tanom nyang beureukat péng, meunyoe tatot han beureukat péng. Nyoe bicara ôk kamoe agam, meunyoe ôk ureuëng inong cit han jeuet boh-boh ôk ureuëng inong karena aurat. Jadi ureuëng inong setiap ôk droeneuh teutap tanom laju. Nah, ôk-ôk halangan kan, watée na seugot, meukeumah bak seugot, neukumpul-kumpul, neukeubah. Enteuk watée jak mandi, mandi hadas, cok ôk nyan rhah mantong bak mon. Hana payah niet, nyang niet bak badan. Ôk rhah mantong, sunnah rhah. Sunnah rhah, neutem rhah dapat pahala. Hana payah niet, hana payah sahaja lôn rhah ôk dua rakaat paleng teulông. Hana payah niet. Karena nyang geuanjurkan niet pada badan, bunoe sunnah rhah. Cok ôk nyan, cungke tanoh, tanom, selesai. Jadi ôk ureuëng inong jangan dibuang-buang karena ôk ureuëng inong aurat. Sineuk neupeudeuh ôk bak ureuëng sah nikah 70 ribée thon lam neuraka. Ôk ureuëng inong. Maka jih Nabi, di saat Nabi neutreun daripada Mi'raj, Nabi neutamong bak, neujak Saidina Ali bak Nabi, neukalon Nabi neuklik. Sampai neutanyong lé Saidina Ali, "Ya Rasulullah, kenapa engkau menangis dengan bersangatan menangis?" Neukheun lé Nabi, "Ya Ali, di saat ulôn Mi'raj ke langit, Allah neuperlihatkan syurga dan neraka pada ulôn. Ulôn kalon di dalam neraka para wanita tergantung-gantung dengan rambutnya. Wanita tergantung-gantung dengan rambutnya di dalam neraka, wahai Ali." Fatimah Zahra di samping neuklik Fatimah, "Ya Rasulullah, engkau memang menyebut nama wanita. Ada apa wanita di dalam dunia, ya Rasulullah, sehingga di dalam neraka tergantung-gantung dengan rambutnya?" Apa jawab Nabi, "Wahai Fatimah Zahra, para wanita tergantung rambut di dalam neraka karena di dalam dunia dia membuka rambutnya di depan laki-laki yang sah nikah." Ka jeuet ureuëng inong nyang peudeuh-peudeuh ôk bak ureuëng agam nyang sah nikah, nyoe singoh meugantung-gantung dalam neuraka Jahannam, naudzubillah. Nah, ka jeuet mak, adik nyang gadis-gadis, tôb ulée, tôb ulée. Nyoe keuh nyoe hikmah tajak beuet, aurat teututup, ilmu beutambah. Ketimbang taduek di rumoh meuwét-wét, meuwét-wét rata bakso gob na tanyoe. Seuning ka bak bakso nyoe, lasa ka bak bakso cit. Ubé na bakso beuranak mandum ka teumé bajoe. Hana meujeuet peubuet pih. Nah, makanya syukur-syukur Allah geupiléh tanyoe menjadi penuntut. Alheuh nyan tanda ureuëng inong berarti yang jatuh di bawah jembatan Siratal Mustaqim, di atas jembatan Siratal Mustaqim, pertama karena pakaian, pakaian jaga. Yang kedua, kehormatan jaga. Yang keulhée, perhiasan pun jaga. Yang keempat, lisan jaga. Jangan bawa mengumpat, bék fitnah gob. Tanyoe sinan peue saja peugah. Gob bloe kompor, tanyoe kepanasan. Gob bloe kulkas, tanyoe kedinginan. Gob bloe moto, tanyoe asam lambung. Gob peugöt rumoh, tanyoe ék kolesterol. Biarkan saja. Hana payah ngupat fitnah, duduk aja dalam bumi Allah, peue nyang geubri lé Allah nyang keu nyan tanikmati. Keupeue tabenci manggagoe? Mandum buet Allah. Hana nyang buet tanyoe hana. Cuma Allah geubri kaya keu jih, geubri gasien keu tanyoe. Syukur tanyoe geubri gasien, watée uroe kiamat hana banyak hisab. Nyang kaya-kaya hisabnya treb. Maka jih sahabat Nabi nyang paleng treb tamong syeuruga, Abdurrahman, karena kaya that. Syeuruga tamong tapi keulamaan. Maka nyang gasien-gasien bagah. Neu watée banjir bandang kamoe di, nyang kaya-kaya sedih. Moto tenggelam, Honda tenggelam, rumoh tenggelam, lemari-lemari mewah tenggelam. Sedih. Ada geuék ateueh tingkat, mata uyueb, ubak roh meuleng-leng ie mata, karena tenggelam mandum, moto kadang tenggelam, banyak mobil mewah tenggelam. Nyang gasien-gasien hana, manok hana tenggelam ka ipo ateueh. Iték juga hana tenggelam ka iék ateueh. Jadi watée banjir bandang merasa, "Oh ya Allah, nyoe andai jih lôn punya mobil, kiban keu nasib lôn." Maka jih sampai nyoe hat na nyang moto gohlom jeuet cok, karena tertimbun tanah. Honda sipion deuh, seutôt-seutôt Honda, meusipak sipion meurumpok, oh, nyang pak keu Honda. Makanya Allah watée geubi nyoe ka geutu'oh keudroe lé Allah. Makanya dia bék ngeluh udeb, bék manyak ngupat, bék fitnah, adu domba, caci maki, jangan. Leubeh-leubeh tanyoe ureueng inong. Meu'ah ureueng sinong, meu'ah. Karena ureueng inong dua kuat, kuat nafsu, kuat mulut. Hai mak lôn inong, kakak lôn inong. Maka jih tanyoe ureueng inong hati-hati. Alheuh nyan nyang keumpat, durhaka suami. Nyang na suami, berarti tamong nuraka karena hana ridha suami. Cari ridha suami. Ureueng inong minta maaf suami. Insya Allah sabe na lakée maaf sithon sigoe. Uroe raya. Nyang pih ka lakée maaf nyan. Jok jaroe sigoe jamé. Kira kau punya cok yu. Jangan. Makanya meunyoe minta maaf ngon ureueng laén, ngon suami, ngon mak kon minta maaf. Meusti lakée maaf ngon mak, mak ridha keu lôn, ayah ridha keu lôn. Karena ridha wali walidain, ridha Allah, sukhtu wali walidain, sukhtullah, ridha ureueng syik, ridha Allah, murka ureueng syik, murka Allah, maka ngon mak ngon ayah minta ridha. Suami juga dengan, ho neuh, neuridha keu lôn. Gét. Ha, di suami juga lakée ridha bak peurumoh, bék pike tanyoe hana desya dum. Pue biléh po tujoh seupôt. Eungkot biléh po tujoh. Sigoe ngon mugreb iwoe, kon ngon dit 4 kilo. Peurumoh luwah biléh, jamok iluwah peurumoh. Sayang peurumoh. Kaji capek ureueng inong, jeuet capek ureueng inong capek. Kadang-kadang ureueng inong na hana puasa mong thon, hana puasa. Kok bisa hana puasa mong thon, Teungku? Iya, memang tidak, na nyang hana puasa 5 tahun. Sigohlom Ramadan nikah, paih bertemu Ramadan ka mengandung. Kan ureueng hamil kan jeuet hana puasa. Buka. Karena mungkin buka demi aneuk kah, buka demi pribadi kah, terserah dia. Pokoknya boleh berbuka. Buka. Sibuleuen hana puasa karena kandungan. Lewat lebaran, lebaran lewat, bertemu tahun kedua, lahé si nyak, nyusui. Teuka hana puasa lom sabab menyusui si nyak. Ah, ka 2 thon tinggai. Tamong thon keulhèe ka ngandong lom. Tamong thon keupeuet nyusui lom. Tamong thon keulima ngandong lom. Jadi banyak tidak puasa. Ha, maka dia sayang keu ureueng inong. Ya, nanti mungkin, "Oh, Teungku, watèe akhé jih watèe lôn qadha pun apa fidyah?" Ha, mungkin nyan karena hana ceulah untuk qadha. Watèe keuneuk qadha hana ceulah, watèe keuneuk qadha hana ceulah. Ha, teuk tanyong teuk bak Abi teuk seumeubeuet lebar panjang. Nyoe lôn peugah sepintas mantong. Nah, jadi ureueng inong rhot ateueh jeumbatan Siratal Mustaqim lima seubab. Maka ureueng inong hati-hati. Tanda dunia kiamat, pertama, kasiah ariyah, berpakaian telanjang. Yang kedua, banyak makan haram dalam nanggroe. Kureueng ka le pajoh hareuem. Nyan tanda dunia kiamat. Nyang keulhèe, berjalan tanpa alas, ureueng jak hana lé ngon tapak. Ban lahé ka lam grek. Ya kan? Rayeuk bacut teuk tangieng listrik. Rayeuk bacut teuk ka ateueh Honda. Sampai maté, imè lé ureueng u jrat. Na ureuëng maté jak keudroe kubu. Imé lé ureuëng. Makanya, ureuëng berjalan tanpa alas nyan tanda donya keuneuk kiamat. Teulom, tanda donya keuneuk kiamat lom. Ureuëng syiek yö keu aneuk nyan tanda. Suami takot istri nyan tanda. Keujeuet suami nyan dua goe kiamat. Di donya kon ka kiamat juga. Akai peurumoh hana seungab tu rumoh. Kaji sayang suami. Keunong siksa di donya sampai lam kubu keunong siksa. Nah, makanya tanda-tanda kiamat banyak geusebut lé Nabi, nyan nyang ka lôn sebut antara lain. Jadi, Nabi neutanyong lé malaikat Jibril, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman. Ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Tiga malaikat Jibril bertanya kepada Nabi, di sanalah muncul tiga ilmu yang wajib dipelajari. Betul, Darul Ustaz. Malaikat tanyong iman menandakan wajib belajar ilmu tauhid. Malaikat menanyakan Islam, di sanalah muncul wajib belajar ilmu fikah. Malaikat menanyakan ihsan, di sinan keuh wajib meurunoe ilmu tasawuf. Berarti tauhid, fikah, tasawuf dari pertanyaan malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jih dalam pondok pesantren geuajar ketiga-tiganya. Geuajar tauhid, geuajar fikah, geuajar tasawuf. Ya kan? Tatamah sikula bacut teuk, tamah teuk matematik, pulang kimia, fisika dan sebagainya, meunyoe di kuliah apa, sikula di luar. Tapi tanyoe that tabelajar sikula, lam kubu hana geutanyong ata nyan. Hana geutanyong, "Wa ma matematika?" Hana. "Wa ma fisikatuka?" Hana. Nyang geutanyong, "Man rabbuka?" Makanya, syukurlah geutem buka pondok pesantren nyang di dalam na ijazah sikula. Jadi, tanyoe hana that belajar nyang hana-hana that penting. Ha, maka jih peurunoelah sifeut 20. Peurunoelah secara ilmu tauhid, peurunoe sifeut 20. Ha, maka jih lam dayah peurunoe sifeut 20. Tateubalée beuet, cok-cok uroe, ha. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi. Qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Nah. Man, sifeut Allah Teungku kan tak terbilang banyaknya. Ya, tak terbilang banyaknya. Cuma pakon geutuléh 20? Nyang tuléh 20, Abu Hasan Al-Asy'ari geutuléh 13, Abu Mansur Maturidi geutuléh tujoh. Maka jih, tanyoe kan tabelajar tiga ilmu, tiga ilmu, tiga guru. Guru besar tauhid Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, itu guru besar tauhid Ahlussunnah wal Jamaah. Guru besar fikah Ahlussunnah wal Jamaah, mazhab peuet, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Nyan guru besar fikah Ahlussunnah wal Jamaah. Tiga, guru besar tasawuf Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Jadi, tiga ilmu, tiga guru besar. Nyang tuléh sifeut 20, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Geutuléh lé Abu Hasan 13, geutamah lé Abu Mansur tujoh, geukheun teuk sifeut 20. Sifeut Allah tak terbilang banyaknya. Cuma geutuléh 20 untuk menolakkan perdebatan masa beliau. Karena beliau pun dituduhkan Mu'tazilah. Ha, Abu Hasan Al-Asy'ari awai aliran Mu'tazilah. Dudoe watée geuéh malam bermimpi bertemu Nabi. Maka soe mantong nyang pernah meulumpoe keu Nabi, nyan asli Nabi. "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan." Soe nyang pernah bermimpi Rasulullah nyan asli Nabi nyan. Karena Iblih hana jipeurupa Nabi. Mandum noe kamoe na pernah tameulumpoe Nabi? Hana tapeugah. Takot malam. Lumpoe kureueng pungo. Hawa lôn mimpi Nabi. Tapi soe nyang pernah bermimpi Nabi, insya Allah soe syeuruga. Bermimpi Nabi. Tapi iji barang nyang tamimpi, nyang gét tingat. Nyang gét tingat nyan teubawa mimpi. Maka jih beuseuring seulaweuet keu Nabi nyang teubawa mimpi. Jadi Abu Hasan bermimpi Nabi, geutegur dalam mimpi. Wahai Imam Hasan, tinggalkanlah Mu'tazilah, jalankanlah Ahlussunnah. Geutegur lé Nabi. Jadi geubeudôh beungoh, geumeudebatlah dengan bapak tiri. Karena mak Abu Hasan geumeukawen ngon Abu Ali Al-Jubai. Abu Ali Al-Jubai nyan ulée Mu'tazilah nyan. Geumeudebat teuk dua geuh. Jadi beungoh-beungoh geuhôi Abu Ali Al-Jubai lé Abu Hasan Al-Asy'ari, "Wahai Abu Ali Al-Jubai," sabab ureuëng Mu'tazilah pakai akai. "Wahai Abu Ali Al-Jubai, ureuëng taat di dalam dunia, watée uroe kiamat, ho geumé lé Allah?" Geujaweueb lé Abu Ali Al-Jubai, "Wajéb syeuruga." Berarti ureuëng taat lam donya, watée uroe kiamat singoh wajéb syeuruga, kheun Abu Ali Al-Jubai. Geutanyoe nyang keudua, ureuëng maksiet di dalam donya, watée kiamat kiban singoh, ho geumé lé Allah, wajéb neuraka. Geutanyoe nyang keulhée, aneuëk miet ban lahé, taat gohlom teumé peubuet, maksiet gohlom teumé peubuet, ho geumé lé Allah. Lagée nyan hana lé jaweueb kan? Ahli nyan keuh putôhlah, beudôh Abu Hasan, geuék ateueh mimbar pakai bajée dua boh, "Sebagaimana lôn lepaskan bajuku yang satu, beginilah kulepaskan Mu'tazilah, ulôn jalankan Ahlussunnah." Lheueh nyan baru geutuléh sifeuet 20. Nyan kisah riwayat Abu Hasan banyak. Maka jih tanyoe uroe nyoe, guru besar tauhid Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Ma pakon han gét Imam Syafi'i, Teungku? Beda-beda pakar. Imam Maliki kan pakar tauhid, pakar hadis, pakar fikih, beda-beda pakar. Makanya ureuëng nyoe hana geugabong-gabong, na masing-masing jalur. Lagée Imam Bukhari, Imam Muslim, An-Nasai, Ibnu Majah, Abu Dawud, At-Tirmidzi, Ibnu Hibban, beliau kan perawi-perawi hadis. Jadi Imam Bukhari belajar pada Imam Ahmad bin Hambal, Ahmad bin Hambal belajar pada Imam Syafi'i, Imam Syafi'i belajar pada Imam Maliki. Jadi Imam Syafi'i tarawih 23. 20 plus 3 witir, Maliki 2, Hambali 20 plus 3 witir, Hanafi 20 plus 3 witir, Maliki 36 plus 3 witir. Jadi empat mazhab tarawih jih 23. Termasuk Imam Bukhari, Imam Bukhari murid Imam Ahmad bin Hambal juga 23. Perawi hadis tarawih 23, nyang baca hadis tarawih lapan. Ilôn pih nuhat aneh, watée duek-duek lôn pikir-pikir, kok bisa? Nyang perawi hadis tarawih jih 20 plus 3 witir. Nyang baca hadis kok lapan. Pat meurumpok. Maka jih uroe nyoe bék bincangkan tarawih lapan 20, tapi bicara jih, "Man qama Ramadanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Siapa yang mendirikan malam Ramadan dengan memperbanyak ibadah, Allah ampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Masalah lapan sa, 20 sa, dua pih sa, hana geujak hom inan. Jadi bék gadoh meudawa, gadoh peugah-peugah salah gob. Enteuk nyang kém-kém nyang hana jak tarawih. Peue jih hana kajak, nyang jak mantong gadoh meudawa, gadoh hana tajak, gob jih hana jak. Bék meunan. Maka jih malam nyoe tasiuk, tarinci bacut-bacut. Jadi maka belajarlah ilmu tiga, tauhid, fiqah, tasawuf. Geuyue meurunoe ileumé tauhid mangat taturi Allah. Bék tapeusama Allah ngon peuneujeuet. Geuyue meurunoe ileumé fiqah mangat sah ibadat. Geuyue meurunoe ileumé tasawuf meunyo jeuet tajaga amalan. Lhée boh. Nah, itu tauhid, na kadar tauhid. Meunoe sifeut 20. Allah itu ada, adanya Allah bukan dikarena-karena. Allah cit ka lam karena, hana dahulu lé hana. Maka pada Allah bék na peuet boh kalimat bék na bak Allah. Empat kalimat jangan ada pada Allah. Pertama, kalimat aina, di mana Allah? Jangan tanya-tanya di mana. Kalimat aina, di mana Allah? Jangan tanya-tanya di mana, karena Allah tidak bertempat. Maha suci Allah daripada enam jihat, bukan di atas, bukan di bawah. Mé manyét dari rumoh, trok keudeh bak kubu, ureuëng lam kubu kan ka geutreun geutampong janazah. Até geupasoe janazah dalam liang lahat, tanyoe nyang dong-dong bak binéh kubu, cok tanoh mubé-bé boh rum-rum lhée boh buleut, baca inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu waruh, waruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr, tujoh goe baca. Lhée neuk tanoh, tujoh goe. Jok bak ureuëng lam kubu, yue peuduek bak bahu sineuk, bak kieng sineuk, bak gaki sineuk. Insya Allah mentafifkan pertanyaan kubu. Maksud tabaca Waqiah, hanjeuet Teungku, hana mengarah keunan. Iji mengarah keu kubu. Nah, ka jeuet maka jih, soe nyang baca inna anzalna tiga, pahala 8 juh Quran leubeh. Meunyoe kulhu, 10 juh. Berarti le kulhu, meunyoe tabaca surah Ikhlas tiga, pahala 10 juh. Meunyoe tabaca inna anzalna, pahala 8 juh. Ka jeuet malam tarawih dua boh ayat geuboh sabe-sabe. Na nyang keu lé keu, sah na ayat laén. Kon, kon hana laén, nyan le pahala. Meunyoe ikeu lôn, kupeuéh nyan, deungon nyan kubiet Yasin. Na ton baca Yasin bak rumoh ureuëng karab meuninggai? Hana? Baca. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzahu an qauli wa fi'li wa niyati. Kalam Allah Quranul Karim, surat Yasin mula pertama, bak Lauh Mahfud awai neupeutreun, 1000 thon yoh goh jeuet donya, yoh goh lom jeuet laôt ngon darat. Cit ka meusurat Yasin mulia, cit ka meusurat Yasin mulia. Ka lheueh neusurat bak Lauh Mahfud, yoh goh lom jeuet manusia. Surat Yasin le that faedah, kheun Rasulullah Saidil Anbiya. Surat Yasin meunyoe tatem beuet, nyawöng neusukreut hana teurasa, nyawöng neusukreut hana teurasa. Baca Yasin. Geutuléh dalam tafsir Sawi, saboh huruf tabaca Yasin bak ureuëng karab maté, Allah peutreun malaikat 10 droe dari langét. Saboh huruf 10 droe. Huruf surah Yasin padum boh huruf mandum? Na pernah meubileueng teuh mubuet? Hana. Huruf surah Yasin leubeh kureueng 3000 boh huruf. Na nyang peugah 3000 leubeh bacut. Takheun ju 3000, ma 3000 kali 10 padum? Hana jak gula. Nah, hai gula, empat landai kan hai gula. Ha, takheun ju 3000 kali 10, takheun ju 3 miliar. Geupeutreun malaikat dari langét. Geupeutreun dari langét, geulakée amphon keu ureuëng sakét. Teukeudi ureuëng sakét nyan meuninggai, geudampingi salat janazah dan geudampingi intat manyét u kuburan. Nyan keuleubehan baca surat Yasin. Cuma setiap Yasin sebut Nabi. Yasin, sallallahu alaihi wasallam. Yasin, wal Qur'anil Hakim. Pakon sebut Nabi? Karena Yasin termasuk nama daripada nama Nabi Muhammad. Ya kan? Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ah, Yasin nama Nabi, maka setiap baca Yasin sebut Nabi sigoe. Nyan ban, berarti soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagée takunjung 1000 droe ureuëng sakét. Nyan pahala jak beuet. Dua, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagée intat manyét 1000 droe kuburan. Ha, intat 1000 droe. 1000 droe dah intat manyét, baru saduek ngon pahala jak beuet. Hai, takheun hana manyét. Maka tameulakée bu meuninggai meusaboh gampông, tinggai tanyoe sidroe intat-intat nyan. Tapi ngon tabeudôh dari rumoh, tadeungoe beuet, nyan ban pahala geubi lé Po. Syukur that-that, that rayeuk pahala jak beuet. Keutiga, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, pahala lagée taseumayang sunat 1000 rakaat. 1000. Bèk lé tapeugah 1000 rakaat, 20 rakaat tarawih that cukéh ngon. 10 rakaat tu. Keu lé ngon 14. Brat malam nyoe. Bri meuri lôn malam nyoe ka, entah ka bunoe ka seumayang baru padub lagoe baru lapan, goe 14 teuk nyoe. Nyoe. Aku beuklam mangat that na. Beuklam, teungku imum beuklam, ku mangat, golom keuteukeubi ka rukuk. Keujeuet malam tarawih, ta-eu teumakmum sayang. Imum tajan-tajan that. Ladôm nèk-nèk likot geubaca Fatihah lagèe ureueng pajoh burung su'um. Sayang tu. Dan nyang pabeh Fatihah deungon rukuk. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Lé saleuem mikir lé ureueng, peue cit droen Fatihah deungon rukuk. Habéh meunoe ya ding. Sedangkan nyang ka tabeuet-beuet syarat Fatihah kan beudeungoe teudong, nyoe ka rukuk pane lam Fatihah ka abéh. Ka jih nyoe payah peugah bak imum-imum tarawih, bèk tajam that. Bèk leupie that pi woe gob. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah beutôi, cit beutôi Fatihah, tapi bak leupie that. Na aneuk muda cukai jungoi, roh benca kawoe kumbun. Na can sawo meuseujid tan. Bèk-bèk leupie that, bèk tajam that. Sabab jamaah nyan cit le nèk-nèk tu. Nèk-nèk. Lagèe tadong-dong imum meugrib-meugrib binéh jalan. Binéh jalan ka le ureueng jak-jak jiôh, nèk tu bèk beuet. Cit beuet geuyue, geuyue beuet, tapi kadang keadaan gob ilèe. Meunyoe rida makmum beuet, meunyoe hana rida makmum bèk tabeuet. Ni tanyoe phon-phon tawoe dayah, su pi lagak, dang imum miet pi pasu, dong buet ju meunasah. Allahu Akbar. Su göt. Nèk likot tu. Na umu-umu na 60 watèe. Bismillahirrahmanirrahim. Tinggai mam, nyoe seumayang pom sawakah. Di ayat pah payang-payang. Yasin. Maka 15 minit tu nyoe. Di nèk likot keunoe. Aduh, dong li. Sabab na rematik, na kolesterol, na asam urat. Lheueh saleuem seumayang geukheun bangon, awwalu wal akhiru. Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté, keuhai jak lé. That jrat deungon imum nyan saban. Makanya nyang dong-dong imum jaga perasaan gob bacut. Bèk suka-suka tanyoe. Soe nyang baca Quran dalam sembahyang berdiri, saboh huruf pahala 100. Soe nyang baca Quran dalam sembahyang duduk, saboh huruf pahala 50. Soe nyang baca Quran di luwa sembahyang, saboh huruf pahala 10. Nyang teuh nyang lheueh. Baca Quran dalam sembahyang berdiri. Deng, ha, nyoe baca Quran nyang banyak. Nyan saboh huruf pahala 100 geubi. Baca Quran dalam sembahyang duduk. Mungkin tanyoe han jeuet tadong lé, ka mudarat, ka kolesterol, ka asam urat. Jadi payah taduek sembahyang. Tabaca Quran panyang-panyang, nyan saboh huruf pahala 50. Tapi nyoe di luwa seumayang, lheueh saleuem seumayang, cok Quran meusadeue bak tamé masjid baca Quran. Nyan saboh huruf pahala 10. Nyang paleng banyak seumayang berdiri. Tapi meunyoe imum, meunyoe rida makmum. Meunyoe di rumoh, silakan beupanyang-panyang. Aneuk buah jeuet doa pai. Peugét lagée meja beumanyang. Ha, meunoe. Peuduek Quran. Boleh, ya? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Iza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaqa'atiha kazibah. Mata keunan. Boleh, ya? Ka teudeungoe baca jeuet lé. Itu biet su, peue nyoe? Ka baca. Ureueng meukeun peue nyoe? Makanya jih baca nyang jeuet-jeuet apai mantong. Kira-kira han jeuet bék patah. Nah, tamai nyang bék takubah setiap salat, surat Al-Ikhlas. Karena jih saboh sigoe baca 10 juz Quran. Nah, mana? Bukai lé. Jadi, soe nyang beudôh dari rumoh nyang deungoe beuet, geubi pahala tiga. Yang pertama, kunjung 1002 ureueng sakét, kedua, intat manyét 1002 kuburan, ketiga, lagée taseumbahyang sunat 1000 rakaat nyang pahala cak beuet. Nyang keujeuet tanyoe nyang ka tabeuet-beuet lam dayah, tiep-tiep uroe tanyoe. Ban beungoh poh 9 ka cok geucak. Keulingan ho nyan, intat manyét. Intat manyét tu. Soe nyang beudôh dari bilék, ya ék beuet pahala intat manyét 1002 kuburan. Keulingan trok daripada droe lagée manyét teungeut. Walaupun lagée manyét, pahala keumpat. Kok gét tanya jawab. Karena ilmu, nyoe bicara ilmu, ilmu. Padum boh huruf? Tiga. In, lam, mim. In, inayatullah. Lam, lutfillah. Mim, mahabbatullah. In, inayatullah. Lam, lutfillah. Mim, mahabbatullah. Apa inayatullah? In, inayatullah, soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita iéleumé, teutap geubantu geutulông lé Allah. Ateueh makna tatem jak beuet geubantu geutulông lé Allah. Meu'ah, meu'ah. Kadang tanyoe watée geubi lé Allah, kadang dalam keadaan cacat. Cacat nyan bak tanyoe, bak Allah Maha Adil. Jadi watée geubi cacat, tapi punya ilmu. Punya ilmu beliau, tinggi ilmunya, tapi tetap disanjung, dipuja. Ya kan? Karena na ilmu lam dada. Na ureueng nyang tunanetra, tapi hafai Quran, u Turki jiundang. Tunanetra hafai Quran u Turki jiundang. Tanyoe nyang teubleuet nyang kecamatan hana soe undang. Karena ka punya ilmu. Coba punya ilmu, pasti geubantu geutulông lé Allah. Maka jih tanyoe teungku-teungku lam dayah, bék ragu keu rezeki. Jangan bimbang. Kan ka lheueh tabeuet-beuet lagée ta alim muta'alim. Ureueng nyang jak beuet geujamin rezeki lé Allah. Maka jih tanyoe dua makam, na makam asbab, na makam tajrid. Makam asbab, peureulée péng peugét seubab. Jak u blang, nyan seubab. Jak u glé, peugét seubab. Meukat gorengan, peugét seubab. Kon peugét seubab lé mandum, nyan na péng, nyan kheun makam asbab. Makam tajrid, tanpa peugét seubab, dum péng. Na gurée-gurée ulama-ulama besar, hana lé jak u blang. U blang hana, u glé dan taho dan duek keudroe teubalek. Subhanallah, subhanallah. Trok lé ureueng jiwoe dari Malaysia, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sehat, Abu?" "Alhamdulillah." Geuhaba wakrek taho, jok lé amplop empat, Abu, seudeukah bacut. Teugeubloh lé Abu 10 juta bacut. Trok lé awak laén lom, jiwoe dari Bandung, jok lé lom. Geukeunok keudroe amplop itamong aju. Itanyoe that takeunok amplop kana gadoh jak itu. Ikeu lé teuco, nek teungeut gacok aju. Beda-beda makam. Makanya jih makam tajrid tanpa berusaha dum péng. Hana jak u blang lé, hana jak u glé lé, tapi péng dum, umrah bolak-balik. U glé tan geujak, u blang tan geujak, umrah bolak-balik. Itu tabalek-balek lam blang, banda hana leupah. Maka beda. Makanya dewan guru lam dayah, watée na seumeubeuet nyoe kadang geuneupeuék bak makam tajrid. Ka geupeuék bak makam tajrid, ka neutreun. Dan neutreun, hana seumeubeuet lé, ka meukat boh limo. Abéh teupeu, ho ka teungku jih, hana lé idéh meukat tempe keudroe. Beureukeutang nyan seumeubeuet teubalek. Ya, hana lé, ho meukat tempe keudroe. Ka geuneupeuék bak tajrid, ka geutreun bak seubab. Nyang keujeuet rezeki ka jamin. Duek ju lé inoe, duek keulamaan duek. Ha, péng jahana. Tiba-tiba ka trok ureuëng sidroe ureuëng agam, geuduek-duek ngon Abi. Sinyak Abi rumoh sang ka jeuet tameukeuluwarga. Nyan gurée-gurée Abi meusaboh nyoe. Teungku nyan ureuëng kaya nyan beureutoh kaya. Fortune dua boh rumoh. Sawét seudeuntang mata. Blang dum. Aneuk inong geusaboh, tapi lam hajat beuteungku aneuk meulintée. Jadi dudoe kheun Abi na empat gurée nyoe dudoe, hai meunyoe jeuet eunteuk hom cit, tanyong ilée eunteuk. Dudoe ka peunikah ngon aneuk ureuëng kaya nyan, dudoe teungku nyan sampai geukheun nyoe teungku, nyoe pat blang, pat keubon, pat moto, nyoe keu teungku. Aneuk-aneuk yum dom do yum. Dan eu watée Allah angkat makam tajrid na tathée. Jadi kon nyang puah tajak mulai ya, nyang puah. Tu dia hana paih sih. Nyang keujeuet jih pak yah hana tanyoe na mangat lagi. Pak yah hana tanyoe na mangat. Jadi nyoe taudép lam dayah bék lagée ureuëng koh naleueng. Ureuëng koh naleueng ka geucok umpang saboh, sadeuk saboh, tamong lam lampôh. Barô keuneuk duek, geucungok keudeh, sang ijo keudeh. Hana koh inoe, ya, jak bak ijo jih. Trok keudeh keuneuk duek, sang ijo keudeh. Jadi keu nyan surot teupeu teutap-teutap ijo keudroe. Naleueng tak nampak. Jadi meunyoe ladôm ureuëng kon, teugeuduk ijo geukoh mandum. Ka peunoh umpang, jadi kon teutap-teutap ijo. Nyoe duek lam bilék nyang paih tajak u Malaya. Nyan teutap-teutap ijo keu nyan. Ada trok Malaya, woe lom. Inoe peubloe kaméng, peubloe iték jak Malaya. Trok deh telepon lom, mak neubloe iték lom, nak kirém péng aku ulông lom. Kita nyoe kon makam tanyoe nyan bék tajak pek-pek keunan. Rezeki ka lheueh geujamin lé Allah, bék ragu-ragu. Tiep-tiep udép geubri rezeki, han maté lé meunyoe gohlom geubri rezeki. Meunyoe ka jatah tanyoe, han jatah gob, jalan usaha Allah bri. Hanya rezeki geubagi peuet, mamluk, mau'ud, madmun, maksum. Mamluk, rezeki mamluk yang dimiliki. Contoh bajée. Bajée bak badan lôn nyoe bajée lôn, lam moto kon. Meunyoe kon tu kocok keu lôn, ku bak ilée. Maksud jih meunoe, nyang bajée bak badan lôn bajée lôn. Nyang lam moto gohlom teuntée. Pakon? Kadang lôn dong dikeue droeneuh, lambat laun, nem beuselang jam trok malaikat Izrail geucok nyawöng lôn. Meuninggai ateueh mimbar nyoe, bajée lam moto teuboh. Tagoe. Péng lam tah na, kon péng lôn. Nyang péng lôn nyang ka lheueh lôn seudeukah. Pakon meunan? Lagée bunoe cit, kadang bak lôn treun, reubah, ninggai. Péng lam tah teuboh. Tagoe. Maka jih takalon ureuëng kaya bék harok, gohlom teuntée tagoe nyan. Bak ATM miliaran péng, triliun bak ATM, beungkak ATM, gohlom teuntée. Gohlom teuntée. Tanyoe lam ATM na péng, lam i rumoh, lam breueh ka tajulok na péng. Ya kan? Lam breueh. Gajah meunyoe peureulée pinah péng lam Quran padub. Nyan hana ada. Cit peuduek amoh lam Quran, hana ada. Sabab ureuëng hana iba Quran. Tapi meunyoe gadôh, pasti na sahabat nyan. Nyoe tapeuduek jih nyan, gadôh-gadôh, mau peujeuet. Cit hai co, sabab hana jak beuet. Mak Quran takut. Nyoe tatanyong, soe cok meuh lôn, lôn peuduek inoe bak lapék Quran. Lôn jaweueb, "Keupeue kacok?" "Bak kubeuet urot na." Berarti na ibeuet. Ha, keujeuet meunyoe peureulée beunyaman, sa alang tika duek lapék Quran, han gadôh, sabab ureuëng hana ibeuet. Ha, makanya péng nyang na di rumoh takuba lam breueh, takuba dalam mari, takuba dalam plôk, lam dompet, gohlom teuntée péng tanyoe. Nyang ada tanyoe ka taseudeukah. Meujeuem nyoe neutanyong ureuëng nyang paleng kaya nyang le seudeukah. Nyang paleng kaya, sabab ban maté meurumpok ujong ata nyan. Alian makanan nyang ata tanyoe nyang ka lheueh tapajoh. Bunoe dan neujak keunoe ka lheueh neuplah bodrin. Peuet neuk, dua neuk pajoh, dua neuk keubah, woe inoe pajoh. Nyang ata tanyoe nyang ka tapajoh meunoe, nyang tinggai lam kulkas kon. Pakon bak woe inoe meupok na meuninggai, lam boh di lam kulkas saboh. Tanyoe teungoh seumanoe, göt pih pudeh ureueng. Tanyoe teungoh seumanoe manyét. Taeu ka pajoh boh dien tu. Nyang keujeuet, rezeki mamluk, makanan nyang ka tapajoh, bajèe nyang teungoh tapakèk, péng nyang ka taseudeukah, nyan nyang ata tanyoe. Nyang laén kon. Nyang keujeuet nyang péng nyang meunyoe peureulèe bak ata tanyoe seudeukah, ban maté mupok ayue ata nyan. Nyoe kan keubah inoe. Keubah aju. Seungab teuntèe coy kok. Ha, meunyoe teunang beunta seudeukah pih tulak. Dan jak-jak u peukan keunan, seudeukah baju. Lôn lakèe meu'ah. Leumbut awak lakèe, leumbut awak tulak. Na jok seudeukah bèk u. Tiga tatulak ureueng mita seudeukah, tujoh uroe han geutamong malaikat bak rumoh tanyoe. Nyang han geutamong malaikat rahmat, malaikat maut tak geutamong. Tak geutamong malaikat maut. Neujok. Kamoe ya ureueng si agam, tajak Jumat mè péng. Mè péng. Bèk mulung-mulung ngon cèlèng. Watèe deuh cèlèng pèt. Lewat. Watèe lewat cèlèng bleuet. Pas geubleuet keu ikeue pèt lom. Neumè péng 2.000. 2.000 mantong neutiek lam cèlèng neuniet, "Ya Allah, nyoe keu mak keu ayah lôn." Ha, 2.000. Trok lam kubu 1.000 sapo. Mak 1.000, ayah 1.000. Arwah mak, oh, blang takubah 1.000. Ha, jeuet cit bak datang. Tapi beuneuniet, innamal a'malu binniyat, beuneuniet baru dapat. Nyoe hana neuniet, baru. Engka jih bèk ragu keu rezeki. Aman mantong udép. Engka jeuet na ureueng saleh, saleh taat, seumeubeuet, meuratéb, zikir, keudroe göt, taat, taat. Tapi na peurumoh. Peurumoh aneuk pih dum. Jadi, keudroe. Seumayang lé, meuratéb lé keudroe. Peurumoh pèp-pèp tatu'oh talakoe. Hareukat tan, i rumoh, neutôk meuratéb-meuratéb, makon bom sabah tareubôh. Lakèe reubôh bom sabah. Lakoe nyan kok akai, seungab, bro. Kalau lagèe göt, beudôh hareukat. Nyoe beudôh lé. Tuléh seumayang kon han jeuet, ibadat jeuet, tapi lagèe nyoe breuh tan lampang. Pèk-pèk, sapeue ata rumoh, nyan tamah cak aneuk. Tadi di suami saleh bunoe hana gabu. Duek keudroe. Oh, malam seumayang insya, seumayang insya, seumayang sunat rawatib, seumayang sunat hajat, seumayang sunat tobat keudroe, kada-kada seumayang keudroe keunan. Kok jih seumayang keudroe, meuteuratéb, zikir-zikir, seumayang tahajud. Hana gaéh bak saboh malam meulumpo teuh. Nyang ureueng saleh bunoe meulumpo geuh. Lam lumpo nyan na ureueng hôi. Hai Abid, tabeudôh lé gata. Tajak bak sagoe lampôh. Bak sagoe lampôh na dua boh tong. Saboh tong méuh, saboh tong pirak. Takue lé gata. Jaga teungeut geuh, lheueh seumayang suboh, lheueh meuzikir-zikir, gak hôi peurumoh. Heuek. Peue? Lôn beuklam na lumpo, lôn bak sagoe lampôh na dua boh tong. Ai, hai ku deungoe-deungoe lumpo lôn breuh tan. Tong nyoe tong jih. Hang beutih. Lakoe nyan hana that ubah-ubah ureueng saleh. Ureueng saleh geuh nyang meunang nyan, adak brôk akai peurumoh, hana beungéh geuh, sabab geudong droe bak makam syuhud. Peue makam syuhud? Hana nyang peugrak bibi pèk-pèk keu lôn jadi buet Allah. Meunan geuh nyang tu. Ah, geusaksikan peue nyang keujadian mandum buet Allah, jadi hana beungéh. Ya. Ka keuh dudoe malam keudua, lé ibadat-ibadat, ka teungoh malam ka teuéh lé ureueng saleh nyan. Meureumpok that lom. Hai Abid, tabeudôh lé gata, tajak bak sagoe lampôh, bak sagoe lampôh na dua boh tong, saboh tong méuh, saboh tong pirak, takue lé gata. Lé ibadat-ibadat beungoh ka abéh geuhôi lam peurumoh. Heuek, ka deungoe sigoe. Hak heuek, hak heuek tiep beungoh. Peue lom? Ada dasar ku lumpo ka dua malam, dua boh tong. Ai. Lumpo nyoe, lumpo jih nyan darah kureueng. Soe nonton dari luar? Dewi ni ada nonton dari luar. Deuh sidroe. Deuh. Deuh. Han deuh lah. Deuh kan? Dia menurut cik Alif. lagèe Gampông Sentosa. Tidur dulu. Suara mindeng kok. Lumpoe bak sagoe lampôh na dua boh tôk. Ai. Tông peue? Saboh tông méuh, saboh tông pirak. Meunyoe na méuh kan jak aku. Peugah tiep beungoh na nyoe, na jéh, na tông. Oke, tap-tap ju. Tenang, teman-teman. Ini aman. Nanti abang kangen lagi kalau buang kosnya. Keunong bak sagoe lampôh. Trok bak sagoe lampôh. Geudong ka trok bak sagoe lampôh, ka trok bak tông. Han tông lompat bak sagoe nyan. Ingat geutrok keunan. Wa fis sama rizqikum. Di langét rezeki gata. Tông bak tanoh. Oh, hana jadi aku. Hana jadi aku wah. Sabab wa fis sama rizqikum, di langét rezeki gata. Tông bak tanoh. Geucok jangkôi-jangkôi, teukok-teukok, woe lom. Keu peurumoh, ka lheueh neukueh. Hana ada aku. Peue jeuet? Ingat buah ayat, "Wa fis sama rizqikum," di langét rezeki lôn. Alah, hai lakoe. Kan takueh ju lé, ente dak baca ayat. Hana geudeungoe si, nyang bodoh si. Tu'oh ka lakoe. Ureueng inong pepeh. Abéh sambot, di ureueng inong nyang beujak bak tetangga sampéng. Ureueng inong cit geuhôi. Keunoe kajak ilée. Peue? Lakoe lôn ka lheueh malam geulumpoe data thot. Peue geulumpoe? Bak sagoe lampôh lôn na dua boh tông, saboh tông pirak, saboh tông méuh. Teuma, lakoe lôn ka lheueh geujak keunan, hana ideh kueh. Ka tuan keudroe keu ureueng saleh. Teuma, ka ikueh bak lakoe kah, teuh tabagi dua teuh. Oh, jeuet hai, ya. Tahu ureueng inong meunyoe bah méuh keu meunan, ya kan? Ka jeuet tanyoe ureueng agam, nyoe ureueng inong ngambek-ngambek, peuet Honda mé bak toko méuh seungab ngambek. Ka keududoe geubeugah bak lakoe, ya. Pakat lakoe-lakoe di tetangga kaya kueh. Troh keunan bak sagoe lampôh tu, geukueh tu. Keubi geukueh dua keu ngon peurumoh. Tang ting, tang ting, tang ting tu. Geukheun, "Uku, ya Allah, abang, beutôi nyoe." Geukheun lé lakoe, "Ka kueh ilée." Neu-eu teuka mlek-mlek nyoe, neu-eu nyoe that jai méuh dalam. Tabagi dua taju ilée jeuet. Ka kueh ilée teuk tabagi. Kueh laju, ban geubeuet, mlek-mlek tông. Kheun lakoe, "Ci buka lé." Nah, geubuka, ban geubuka ka uleue dalam. Nah, kheun lakoe, nyang ka eu bok ureueng saleh. Nyang ka akai dia. Nyoe cit teupeu uleue, nyoe kueh pada nyoe ureueng keunoe laén. Kan keu peurumoh, kadang bang saboh uleue, kadang nyoe saboh teuk kon. Nyoe kan keujutan bagi tanyoe keujutan. Meujikab dong lé uleue, beuna teumé cok tông. Ci buka saboh teuk. Buka saboh teuk, ka kala dalam. Nyang ka eubot. Nyoe jikakah keuneuk peungeut lôn. Lam kuéh nyoe kontrol teungoh peugah kukuh tông nyoe nong kukuh. Mangkebat cok tông. Ho tamé bang cok tông tông. Sakét that deh. Tak hék kukuh nyoe dalam. Nyoe cit jih tanom ya kukuh pada nyoe. Tôp tông mandua boh ho tamé bang puo, puo, puo tông. Cok tông mandua boh puo. Rumoh toto. Geucok tông nyan geupeupo teudampông ureueng saleh meunoe. Urubung, geuplueng ju. Bah beujrai éh ngon uleue meunan. Aleuh geupuo rumoh, peurumoh ureueng saleh teukeujot. Uma teungku peue lé tam tông mata rumoh cit neuteubiet lé na eu lé peue lé peue lé teubiet teuma dua. Geubeudôh peurumoh geulôh. Bang eu teudampông meuh. Uku ya Allah teungku meuh ho dum teudampông. Barô geuseuôt ureueng saleh, maka lôn peugah bak gata, "Wa fis sama rizqikum." Di langét rezeki lôn. Maka jih ikueh gob ilée jak tiek dampông. Nyak nyang ban hana ragu keu rezeki geuh nyan. Meunyoe ureueng ragu keu geukueh ju, nyan han meuayat han geulawan. Teutap lagèe meutuléh bu. Keujeuet tanyoe teungku-teungku lam dayah, bèk ragu ilèe, na keudroe. Raseuki tanyoe ureueng beuet kan ka na keudroe, teuteungoh taduek-duek ka lheueh trok ureueng bak Abi, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, kiban?" Mak ka tinggai tanyoe Abi, tanyoe beungoh. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Abi neumé ureueng nyoe Abi meudua ploh droe seumayang manyét mak. Göt, göt, göt. Padub droe lôn mé, 40 Abi teuba. Göt, göt. Putôh mandum guru-guru mandum kami. Tu keudeh lé seumayang manyét, geubeudôh po rumoh ka geupeugah amplop. Ka geujok péng 50 saboh. Hawa keunoe dayah ka na ngon bloe breueh, ka na ngon bloe Indomie, bloe keu maté meuduaan. Ka itheun teuka Jumat. Ha, Jumat ukeue ka meuninggai lom. Pokok jih tanyoe preh-preh ureueng meuninggai kan. Atau lé ureueng tu, mé ureueng. Karena mak ayah, seumayang manyét dak jeuet ureueng seumayang beuna 40 droe. Karena faedah seumayang 40, Allah geupeuamphon desya manyét. Nyang keujeuet meunyoe hana ureueng seumayang 40, nak heu ureueng dayah nyak na 40. Nyang keujeuet nyang kira-kira tanyoe, oh, tateubiet dari rumoh, sôk julok, meudeh kira-kira ilée kan? Nyan hana treb lé tu nyan. Ha, tateubiet rumoh, sôk julok, tipak-tipak, ilée golom tamong lagi. Ha, adak tamong pih aki ubeut ilée, suet lé lom. Ha, kan? Ha, taduek-duek tapeugah lé bangai lôn, saka keunong keureupok mulieng kamoe hu aki bèk teuka. Nyan na treb lé teuh, man. Nyan keubah wasiat laju. Hai, ya. Maté-maté lôn. Moh bak meucin mak na dua mayam. Ka publoh. Singoh kajak tueng ureueng dayah, kajak seumayang manyét mak meunan 40 droe. Nah, nah. Nyan kan keubah wasiat, singoh cok encik publoh jak ureueng dayah. Na seumayang beuna 40 droe. Nyan keulebihan seumayang manyét 40 droe. Walaupun nyang seumayang nyan hana jiteupeue uroe. Sabab inan geusyarat beumukmin, beumukmin. Iji pih barô nyan phon seumayang roh hantom. Maka jih nyang hantom-hantom seumayang manyét bèk dong sakeue, teuka meurukuk. Ya Allah, Akbar. Nah, malah dong beliau kai. Keupeue ka rukuk bunoe? Manyét jak desya maka jih rukuk. Nyang bèk salah jih, manyét-manyét beusalah bak jih. Keumeunang. Makanya mak, ayah, meunyoe na mudah raseuki, meunan keubah wasiat bak aneuk. Meunyoe maté-maté lôn, ka keu ureueng dayah ka seumayang 40 droe. Jadi nyang sering-sering kalon ureueng dayah seumayang daerah Aceh Utara. Aceh Utara meunan kalon, meunan tinggai lôn na jak tueng di seumayang, teuk peuleuang 50. Hai kamoe hana harap komplok, mam hana geubi keu kamoe preh lé dan lain-lain. Hai kadang-kadang teuk, kadang tuwoe geuh teuk. Ah, meunan. Teungku hana mita seudeukah, teungku mita nafakah. Sabab teungku kon malaikat. Nyang hana makan minum malaikat. Ha, makanya, tanyoe gurèe-gurèe lam dayah, bèk banyak ragu, duek ju ilèe na, paida idong intu. Tanyoe meunan cit nyang jak beuet, tapi dah tabeuet keudroe teuh. Dan langkah nyang tagrak, duek na keubaikan. Allah geusayang keu ureueng jak beuet. Inayatullah, soe nyang tem jak beuet geubantu geutulông lé Allah. Nyang keudua, lam lutfillah, soe nyang tem jak beuet teutap geubri keulembutan lé Allah. Adak beuncana musibah meutubi-tubi, teutap leumbut cara tahadapi. Ci ureueng meuseu jak u blang, padé ka jeuet koh lam blang. Tinggai peutamong moto koh teuh. Padé-padé ka leumpang ka leugat cok, péng-péng toke leu mutang 2 juta. Sabab singoh bayeue ngon padé. Moto ka idong di rumoh, tinggai koh singoh beungoh. Malam poh 12 geuputôh ujeuen lé Allah. Jangankan ateueng pucôk padé hana meuhôi lé. Abéh lagèe laôt lam blang. Beungoh teudong ureueng mandum, ngon patu bacok ngon keureutah bak badan. Ha, keumanoe dong tateueng blang. Nyan nyang teudong nyan na nyang na jak beuet, na nyang hana beuet. Aci tanyong bak nyang na jak beuet walaupun sigoe Jumat sigoe. Ha, kiban. Itu na luwah blang, na tanyong. Alhamdulillah, na keu 5.000 meter. Mau padé mandum, ka masak. Alhamdulillah ka masak. Rencana koh cit beungoh nyoe man ka geubri musibah lé Allah kiban tapeugah teuma. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ata Allah geucok pulang geubri laén mudah-mudahan insya Allah kiban tapeugah teuma. Ka lagèe nyoe buet Allah geubri. Mungkin na salah kita geutegur. Ya, nyang seungab laju. Tabeudôh tajak yah hana beuet. Ha, kiban bang? Kiban bang hana ka eu lam blang peue. Kucok kutinthok lam blang. Ka teupeue ié lam blang kiban bang. Padé lôn nyang 4.000 meter na ka teupeue. Nyan laju ijah kan. Pakon hana lutfillah, hana lam lam dada. Jadi meunyoe ureueng na lam teutap leumbut. Hana beungèh, mungken beungèh. Meunan cit mak-mak nyang na jak-jak beuet. Nyoe ustazah nyang ka neubeuet, singoh teukeudi jeuet keu mak teutap leumbut. Aneuk singoh, "Mak, bu, mak, bu." Gèt, gèt, duek, duek, mak, bu, bu. Nyoe ka, "Mak, bu." Saat bu, saat bu. Saat nyoe lé tabi bu, saat bu, saat bu. Kuculok nyang mak lam pruet. Culok nyang. Aju ye salam bu. Nyan hana lam, hana lutfillah. Meunan cit nyoe tanyoe ka tabeuet-beuet akai-akai ka gèt. Jipeueungkot lakoe, nyoe pat eungkot surée nyoe ka panggang. Adak hana geupanggang gèt cara geubalah. Meuseu lôn goreng ék neupajoh. Kon gèt balasan. Nyoe pat eungkot surée ka panggang, beumeucéh dipanggang. Tatagong ka tawök sama cit. Cukup sakét até lakoe deh deungoe. Tapi nyang eungkot nyan teutap geupanggang, tapi hana mangat lé. Nyang kali geupanggang keu lom, pak ut, cok ut lom. Kita karena hana lam. Haji meunyoe ureueng na jak beuet, pasti leumbut peue nyang geuhadapi. Makanya penting jak beuet. Nah, meunan. Alèh nyang keu lhèe, mim mahabbatullah. Soe nyang tem jak beuet geucinta lé Allah. Makanya setiap geucinta, nyan pasti ka geubri. Setiap geubri, ulôn teuntèe geucinta. Meunyoe Allah geubri, mandum geubri. Nyang taat geubri, hana taat geubri. Nyoe kiban geubri kaya keu Fir'aun. Tapi Allah hana geucinta keu Fir'aun. Tapi meunyoe ureueng ka geucinta, nyang keu ureueng jak beuet nyoe geucinta lé Allah. Tanda geucinta, rasa seunang bak jak beuet nyan rasa ka geucinta. Rasa seunang bak buet keubaikan nyan ka geucinta lé Allah. Itu keunan lagèe nyan teuk, asai na pengumuman ka tajak jok beuet, watèe su azan tak seumayang, nyan tanda geucinta lé Allah, geupeugrak langkah bak buet keubaikan. Innallaha yuhibbul muhsinin. Allah geucinta orang-orang yang berbuat kebaikan. Tamat tak taharap beugeucinta lé Allah. Makanya jak beuet nyoe penting. Ya, nyang tajak beuet tiga ilmu, tauhid, fikah, tasawuf. Alian mi'raj, Nabi geuék u langèt jak cok seumayang, siuroe simalam, limong boh watèe, 17 rakaat. Ha, na seumayang kan? Nah, alhamdulillah. Rukun 13 padum boh? Rukun seumayang. Rukun seumayang lhèe. Nah, pertama, niet, dua, berdiri, lhèe, takbir, peuet, Fatihah, limong, rukuk, enam, iktidal, tujoh, sujud, lapan, taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 hasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 tertib. Ha. Makanya meunurot ilmu fikah, sigohlom geutuléh bab salat, geutuléh bab taharah. Berarti sigohlom salat udhu ilèe. La salata liman yatawadda. Hana salat bagi ureueng nyang tidak ada wudhu. Rukun wudhu padum? Nam, dua thô peuet basah, nyang nam phom jak u dayah. Nyoe duna. Nah, dua thô peuet basah. Nyang basah dalam ayat, lam thô dalam hadis. "Iza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Apabila kamu hendak berdiri salat, maka basuhlah wajahmu, basuhlah tangan hingga siku, sapulah kepalamu, basuh dua kakimu, ilal ka'bain, hingga dua mata kaki. Berarti peuet lam ayat, dua lam hadis. Lam hadis niet tertib. Nah, udhu saja lom udhu. Ha. Ureueng duek binéh krueng le han sah seumayang, ureueng duek binéh blang le han sah puasa. Nyang kiban kalom, ya. Oh. Nyang duek binéh krueng han sah seumayang, watèe geuduek geutreun lam krueng. Geutreun lam krueng, ié 'oh teuôt. Geurah ju muka, rah jaroe, rah ulèe. Geuteungoh lam krueng, sot tilok woe ju. Dikeulengan, "He, keunan rah gaki kau?" Ukapet hana ka upak kudeungoe. 15% tu. Hai lam krueng, mampu payah darah malam lam ié deungoe. Oke, maaf, Bang. Rupanya, walaupun teungoh lam ié, pakai kasat rah. Beuna mé lam até, nyoe ka lôn rah gi. Nyang keu nyan, nyang keu jih nyoe, buet meutiré-tiré hana meugurée nyang keu nyan masalah. Man la syaikha lahu fa syaitanu syaikhu. Ureueng nyang hana gurée, syaitan jeuet keu gurée. Baterai ka habéh. Mandum pakai gurée, tu mudhu pakai gurée. Meuratéb mantong pakai gurée. Karena sigohlom meuratéb karena fa'lam, baru annahu la ilaha illallah. Peue makna fa'lam? Meurunoe dilée baru meuratéb. Nyoe hana meuratéb-meuratéb nyoe meurunoe. Baterai. Cukup bahaya, ya. Makna bahaya apa? 15%. Takot teuk reuh gadoh-gadoh huruf-huruf Quran. Menghilangkan huruf Quran dak usah dia. Ka jeuet tabaca roh-roh leubeh le pahala ketimbang hana roh. Beramal sedikit dengan ilmu khairun, lebih baik daripada beramal banyak tak punya ilmu. Beramal sedikit dengan ilmu lebih baik daripada beramal banyak tak punya ilmu. Keujeuet meunyoe ureueng na ileumèe, bèk ôk peubuet, tapi manfaat. Meunyoe ureueng hana ileumèe, peubuet ju teumeuleueng meungoh, tapi meusaboh ju peubuet. Kat pakon? Karena tidak didasari ilmu. Ya, mana? Maka peureulèe ilmu. Wudhu. Le wudhu selesai. Oh, dah. Kat tu pakai tutup aurat. Syarat sah sembahyang suci badan, suci badan, suci pakaian, suci tempat, menghadap kiblat, mengetahui masuk waktu. Ha, berarti sigohlom sembahyang suci badan lé. Daripada hadas besar, hadas kecil. Tanyoe mesti na hadas besar. Cara beusuci, manoe hadas ke, manoe niet. Ha, rukun manoe padub? Rukun manoe. Lhèe. Pertama, niet. Dua, berdiri. Lhèe, teugeu. Peue jeuet ka keunan? Pertama niet, dua berdiri. Malèe hana manoe-manoe. Pertama niet, dua meratakan air, hilang, ketiga menghilangkan najis. Atas cit jeuet kamoe tu. Oh, puak awak gob. Kon nyak gak teuingat. Ka lheueh rukun manoe lhèe boh. Ka lheueh manoe hadas selesai. Lam badan pun na pajoh. Ka suci luwa, lam badan pun na pajoh. Meunyoe badan pernah pajoh hareuem, seumayang sah geutum hana. Innallaha thayyib la yaqbalu illa thayyiban. Allah suci, han geutum ka suci-suci han geutum. Makanya meunyoe tuboh pajoh hareuem, seumayang sah geutum hana. Bahaya ya. Makanya ya hareuem-hareuem pajoh pindah. Maka tameurunoe nyang bab-bab hareuem that-that. Al-halalu bainan, al-haramu bainan, wa ma bainahuma syubhatun. Nyang haleue deuh haleue, nyang hareuem deuh hareuem, hana deuh haleue hareuem syubhat. Ureueng pajoh syubhat lagèe ureueng meu'en mon, trép-trép reuloh mon. Geujak adak tam Honda, tamutang bèk kredit. Kredit memang nama, tapi cara transaksi hana jeulaih teuh. Iji teujadi haleue hareuem bak transaksi. Nyoe transaksi hana jeulaih, teutap musibah dudoe teuh. Jadi hana takredit, taklek tang kan tip kredit. Kredit, lé tu kan tip di kredit. Nah, mana? Taék becak mantong hana jeulaih transaksi, jadi musibah. Ayah, mak beurangkat Banda Aceh, trok keudéh Banda Aceh, poh 3 malam. Peudong moto ka trok woe becak. Hom jak mi? Neuk woe lam pulo. Ah, ngon soe? Ah, dua, padum koh. Oh, hana peue, pat tinggai? Lôn Labuhan Haji. Oh, sapa ngon lôn? Lôn daerah nyan jih, lôn Sawang tinggai. Pura-pura sok-sok kenal lom. Ah, ék ju, ék ju. Kan padum hana peue, ék ju asai sabé droe teuh Aceh Selatan, hana keudéh leubeh-leubeh kureueng, ék ju, ék ju, hana peue. Natah, natah. Kan koh, hana peue, ék ju, ék ju, ék ju. Dan tu keudéh depan tu, ék ju. Aku ék ju. Trok keudéh lam pulo, dipeutreun dah-dah. Engkoh mi. Padum? 70. Hai, peue 70 inoe? Ilôn biasa kuék inoe 15, aku peue 70. Kon nyoe mi malam. Engkoh yo, engkoh sijuek. Kan? Ulôn han kutem nyang ka pulang ka pulang kon mi, nyan ni hana 70, 60 mantong. Ulôn hai lôn dak 15. Kam dawa na. Meuhana peuék lôn lam bak sapoe bak lôn kapé. Nyang punca ka rupat pun. Bak transaksi bunoe hana jeulaih. Maka jih sigohlom ék transaksi lé jeulaih. Engkoh padum? 50, nyoe 50 nak wéh. Kan meunoe neubi péng dong lé bèk nyoe jeuet 20 wéh. Bunoe ék deh, nyoe, nyoe yo untuk dah pergi lé ék. Mati kamu tu 20. Watèe geumé becak aweuh tu. Dim kok-kok. Dak u silop, silop siblah sapu. Di bajèe beukah bak ru. Lé geupeutreun barang tanyoe tajok lé engkoh 20, tatamah laén 20 teuk nyoe pat seudeukah lôn keudroe. Alhamdulillah, 40 cit rot, 20 seudeukah. Tapi transaksi ka mandum. Itu ada yue peugah-peugah geurupoh bak gob transaksi lé, padum koh buet geurupoh. Nyoe kon neupeugah laju, kali peugah padum koh. 300. Hai peue 300, dua aneuk labang habéh. Salah droe bunoe transaksi hana jeulaih. Ita yue nyang peugah kan takeulileng, takeulileng lé geurupoh. Padum droe habéh tapeugah. Nyoe sang abéh watèe takheun jeuet siuroe. Siuroe takeureuja bangunan 100. Ka nyoe tacok péng 150 udeb. Nabi péng 150 udeb keu peugah geureupoh nyoe. Rupanya hari péh labang hari hai tamong bak kayèe bak meuruboe mandum. Peuet uroe ngon geureupoh nyan abéh watèe. Ya Allah. Tanyoe transaksi kali dah no. 50. Pabéh na keudeh peuet uroe péh-péh uroe nyan. Nyang ka jih buet nyang tapeubuet transaksi beujeulaih. Bèk teujadi haleue-haleue bak transaksi. Meunan cit mak ayah na kaméng na leumo, bèk neupeuleueh piôh tagob. Pajoh tagob, cok leumo peubloe, bloe breueh. Sama cit mah na cue keudroe cue bak leumo. Sama tanyan. Maka jih ureueng na pajoh hareuem nyoe masalah. Nyang keudua, syarat sah seumayang suci, cara rhah pakaian beupah, kapah pakaian. Péng bloe bajèe pandai péng. Meunyoe roh péng hareuem, nyan tamé bajèe lam seumayang han geutueng bajèe nyan. Maka jih sigohlom seumayang piléh lé bajèe lam lemari. Haram, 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 haram. Meusaboh mari péng haram. Na saboh ibaroh that halal. Ban teutarek bajèe kampanye. Ka keujih Yusuf tapi-tapi. Icil dengar, "Oi, biasa kah?" Halal, halal. Man lam mari kah, kah that bajèe kah? Haram, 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 haram. Musibah dia tanya. Suci teumpat. Ha, cara rhah teumpat. Makanya penting cara rhah najis, beumuphom, teuh najis ainiyah, teuh najis hukmiyah. Najis geubagi lhèe, mukhaffafah, mutawasithah, mughalladhah. Nyan najis tujoh mandum. Sesuatu yang keluar daripada dua jalan, nyan najis. Yang kedua muntah, yang keulhèe darah segar dan darah busuk, yang keupeuet minuman arak, yang keulimong anjing, yang keenam babi, yang ketujuh bangkai. Semua bangkai najis kecuali tiga, bangkai lalat, bangkai belalang, bangkai manusia, bangkai ikan. Syukur Allah geupeumeu'ah bangkai eungkôt. Teuh geupuwoe eungkôt ubeut-ubeut lé lakoe hana payah sie. Nyoe payah sie, sineuk-neuk na peuet, meugrek, bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Habéh tasie eungkôt meuninggai ureueng sie. Kok göt nyang geupeumeu'ah. Makanya meurunoe bab-bab najis nyang tatu'oh peusuci najis, ka carông peusuci teumpat. Nah, péng peugöt rumoh pandai péng. Meunyoe roh péng hareuem taseumayang lam rumoh nyan, seumayang sah geutueng hana, karena teumpat hana suci, péng tabloe seumen. Geujak meunyoe roh rumoh hareuem, nyan payah peugöt jambo luwa saboh bibie leuek musala. Nah, keunan seumayang. Lewat ureueng luwa apa, Bang? Halal. Marbot raya haram, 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 haram. Makanya cukup mangat taduek rumoh bantuan. Gok jok meusaboh. Adak peuriksa uroe kiamat hana treb that. Pandai rumoh bantuan lewat. Tapi na tapi, nyang keunong musibah banjir bandang, daerah timu, bèk peugöt proposal barat. Bèk teuk keu duit proposal rumoh bantuan keunoe tamong. Nyang keunong banjir bandang idéh. Makanya pak nyang musibah, soe nyang hana rumoh talakèe bak pemerintah jeuet, tapi takira-kira, talakèe, cocok. Bèk teuk rumoh keurôi beukah ka peugah bak gob ni, Pak. Ni roboh, Pak. Ni kira aju, Pak. Oh, lé kira. Nyoe watèe banjir, Pak, jantam lé kayèe, Pak. Gampông tusuet, Pak. Ha? Na cerita lam kitab, cerita si Jurij. Jurij nyan kan panyang cerita jih. Dudoe ka itot gubok ibadat jih. Wat beutudôh jih meuzina, itot gubok mandum gleh itot, abée jih mandum. Dudoe ikheun lé ureueng gampông ka leupah tot, "Hai Jurij, ka peumeu'ah keu kamoe, ka kamoe tot gubok kah ibadat." Iseuôt Jurij, "Lagèe neutot meunan ngon toh. Nyoe neutot tien-tien ngon toh, nyoe neutot tika-tika ngon toh, bèk leubeh." Aneuk akai ahli ibadat. Tanyoe kon, nyang reubah rumoh kok, nyang buka perusahaan tanyoe. Gajah je kebun ni. Dia banjir bandang. Lôn rasa si banjir bandang mah na that lôn cuma ie lewat imbas meudoa walaupun, oh, duot. Hai Honda gadoh sila mati. Tapi bak saboh uroe lôn dong bak beuna trok ureueng, teungku lôn sampai nuhat lôn. Mantong lôn éh bak jambo gob hana rumoh lé lôn. Geukheun bak lôn, ilôn barô keuneuk ceurita bak nyan, ilôn kulkas kontak ateueh kuculok cok. Barô keuneuk peugah kulkas lôn, gobnyan rumoh na lé lôn, ie maju bati brat gobnyan lom. Ilôn kulkas lagèe teuh kuculok cok kontak dari likot. Ilôn mantong kulkas nyan rumoh na lé. Makanya, oh, takalon jih beuet teuh barô jih. Bara parah tanyoe parah gob lom. Nyoe kan? Nyang ka jeuet bèk tameungalu. Peue jeuet watèe tsunami ureueng hana ngalu? Karena watèe tsunami ureueng gadôh. Nyang ngalu. Watèe banjir bandang nyang gadôh kulkas, tabung gas, spring bed. Makanya ngalu. Teuma ladôm syedara-syedara kamoe dari sideh na nyang gadôh rumoh. Na nyang geuceurita bak lôn, "Teungku, rumoh hana lé, rumoh mak hana lé, rumoh ayah hana lé, rumoh lôn hana lé." Ka imè lé ie Teungku. Na nyang kudib beurah di mulam jigampông hana lé. Hana lé gampông, sampai nuhak mantong geuéh ateueh nyan. Na nyang dak lôn rumoh mantong hana rot tamong lé, tanoh dalam tu. Tanoh dalam hor tamong lé di tanoh meutuwah nyan pi kreueh leubeh apartemen jih. Oh, takalon sayang teuh mak, sayang teuh. Maka jih tanyoe inoe alhamdulillah. Tapi oh watèe geubi musibah lé Allah sama teuh mandum. Maka jih nyang kurek-kurek buet sidroe, oh ngok mandum. Nyang peubuet maksiet laén, oh geusiram mandum. Maka jih nyoe ka jeuet tapiôh. Oh tapiôh, maksiet-maksiet taubah. Ha, jadi bèk geutegur lé Allah keunong mandum. Nyoe syedara-syedara tanyoe inoe hana nampak rumoh lom. Nyoe dikeue nyoe buleuen Ramadhan, di nyoe tabuka puasa mangat, taéh lam rumoh, tabeudôh sawoe. Di ureueng nyan meurumoh nampak mantong lam kem nyan inan. Nah, meunan gob geutanyoe bajèe uroe raya na pat tabloe, gobnyan hana ngon bloe. Geuharap-harap dari sinoe trok keudeh keu nyang trok bajèe ureueng inong mandum, ureueng agam na surah. Di ureueng jok pih lagèe nyan, jok bantuan keudeh, kon trok keu ureueng musibah. Ipeugah permainan lé awak laén, nyang keu meunan-meunan. Nyang keu jeuet, nyang poh ureueng Aceh, nyang keu ureueng Aceh. Amdeh duek noe ka geutem ureueng Aceh Barat, geukirém bantuan keudeh, tajok keu nyan. Maka jih beudôh lah ureueng Aceh Barat, geujak droe jih keudeh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nyoe pat, nyoe pat. Ka geuturi ju nyang datang musibah. Nyoe tamon inan nyoe, tabeudôh tawoe-tawoe keunoe. Tabalek keudeh meutam-tam na bak sot. Itu nyang tajok inoe agak-agak dan tabalek keudeh kaya keudupong. Geujahat oli meunan. Tasayang keu ureueng laén. Nyang keujeuet, ureueng nyang hana sayang keu ureueng laén, langét keutujoh han geutueng amalan. Nyang panyang bak meunan. Nah, makanya nyang peureulèe tanyoe peugah, ureueng sah ibadat meunyoe taseumayang lam rumoh nyang péng haleue. Ka jeuet tapeugah rumoh péng haleue, bèk péng hareuem. Ka jeuet nyan ju rumoh, ka jeuet rumoh papeuen nyan ju. Ada ruhueng hana payah bloe keutah ngèn tamong angén keudroe dan. Nah, keupeue teuma lagak-lagak tapeugah rumoh péng hareuem. Nah, kipah angén lam rumoh pih teutap udép, lhèe goe tampa galak udép. Teuseupot-seupot lé dua goe golom, su. Cok purih pancéng ilèe baru udép. Ka jeuet nyan ju kulét dandang maté tanyoe awai maté kipah angén. Hah? Nah, mana? Suci apa? Badan, suci pakaian, suci tempat menghadap kiblat, menghadapi masuk waktu. Nyang keujeuet tanyoe inoe ka mang kana soe azan kan, beureukan dan ta eu-eu lé pukai. Tu taseumbayang peugolom. Lagèe puasa inoe kana pengumuman. Kaya peugah pemerintah nyoe puasa uroe pulan, tacok uroe pulan. Man ladum awai siuroe teulat siuroe, hana peue-peue na ijtihad droe geuh nyan. Mam nyoe droe nungku, ilôn payah pengumuman ju bah na uroe lhôh. Ladôm na teropong inan, galuh lé nèk, geupeugah keu dibi buleuen, rupanya buleuen mata meukuwin. Jih nyang lhôh-lhôh buleuen burung ahli, hanjeuet kheun ahli. Yue jok keumahiran meunurot mahir, jok cangkôi bawa jak u blang, ya kan? Jok parang bawa jak u glé, jok bot bawa meulaôt, jok nyaréng bawa meupasi, jok laptop bak ureueng keureuja kantô, jok polpen bak ibu guru, jok gapu bak aneuk miet, jok Quran ngon hadis bak ulama. Salah jok, meujok laptop bawa jak u blang, dua uroe beureutoh tombol. Geuteugon lagèe geutateueng. Meunyoe hana mahir, bèk tajok. Ureueng dikirém lé peumeurintah nyang lhôh buleuen nyan ureueng ahli, hai jok beurangkaho. Meunyoe ka fokus kalon buleuen, meusidetik hai paleng. Idéh kon teungoh gata, ya, ha. 4% lah. Ka cungok lôn ka gadoh. Meunyoe ahli han, hai minah awaknyan, fokus habéh jih. Ibleut watèe nyan. Idéh kon teungoh rokok agak. Nah, oke, dah, dah. Cungok lôn. Teumeuteuk rukok ngon lom. Padahai jeuet maén-maén bab-bab nyan, gob ahli kirém nyan. Makajih meunyoe lôn meunan ju aman. Ha, sigoe uroe raya ju. Nyoe aneuk miet mantong ka umang geutanyoe. Pajan uroe raya, Mak? Igoe ka teukeubri, goe teukeubri puasa mantong. Ka iem ju lé, oh, lé lé nyoe. Bèk meunan jawaban. Nyoe makajih, jadi serentak aju. Meunyoe peugah pengumuman hamé-hamé ju puasa, peugah pengumuman uroe Jumat, uroe Jumat ju uroe raya aman. Nah, meunan, hukmul hakim yarfa'u minal khilaf. Keputusan pemimpin untuk menolakkan perselisihan pendapat. Jadi aman aju tanyoe. Mai, ilôn Teungku Abu Fulan awai surot, boleh, karena Abu na ijtihad. Tapi tanyoe jak tanyong bak Abu. Nah, tanyong bak Abu. Kiban meunyoe lagèe nyoe. Bèk takalon ulama caluk ié lam timai, tanyoe peucaluk. Geubeudôh ulama geucurong ié lam mang, geupeuduek di binéh mang, geucaluk aju. Sah jaluk. Lheueh tu teuma budak nyan, "Oh, caluk." Curong tanyoe caluk cit. Luk caluk. Punya caluk lagi Abu. Padahai kemudian kata tanyong, "Abu bunoe, Abu, kok neucaluk ié?" "Nyoe aneuk lôn caluk. Tapi lôn na lôn niet keu plôk neuk keu cinu." Oh, na. Nyoe, igata caluk cit, na taniet, meuboh utan. Nyang keu nyang ubé ôk irang ubé blang irok, sineuk putôh neujang tabagoe di biang keu. Nyang keu ubé ôk teuka salah. Makanya buet meutiré-tiré nyang jago buet, beumeugurée nyang jago buet. Nyang meunan, ka abéh bab salat, salatlah ka na soe hôi. Tanyoe geuhôi lé Allah surah seumalam padum ka geuhôi? Limong. Hayya 'alas shalah. Nyoe lakée meu'ah, boh, satu. Hayya 'alas shalah. Dua. Hayya 'alal falah. Lhée. Hayya 'alal falah. Peuet. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet. Maghrib peuet, isya peuet. Limong kali peuet? 20 goe. Mari salat, mari salat, mari keumanangan, mari keumanangan. Meumeugerak han langkah, meumeubuet han punggong. Meutubi-tubi.